Deux raisons rapidement de la présence de Strasbourg aujourd'hui, ici. La première, c'est l'urgence à agir, ça a été dit. Le ministre des Affaires étrangères de l'Artsakh nous disait qu'il restait 2 jours de farine. Donc on voit bien que la situation va devenir jour après jour, heure après heure, de plus en plus dramatique. Շատ արագ ասեմ ներկայացնեմ այն երկու պատճառները, որոնք դրդել են Ստրասբուրգին մասնակցել այս նախաձեռնությանը. Առաջինն այն է, որ գործելու լրատապությունն է. Արցախի արտաքին գործերի նախարարն ասաց, որ ալյուրերի պաշարները 2 օրվա են մնացել արդեն, այսինքն ակնհայտ է, որ օրստորե իրավիճակը դառնալու է ել ավելի հրատապ. Et la deuxième raison, c'est que Strasbourg est capitale européenne, siège du Conseil de l'Europe et de la Cour européenne des droits de l'homme, et que le message que nous l'envoyons bien sûr au président de la République française pour qu'il prenne ses responsabilités à l'ONU, et nous l'envoyons aussi aux institutions européennes, dont le Conseil de l'Europe. Եվ երկրորդ պատճառն այն է, որ Ստրասբուրգը Եվրոպայի մայրաքաղաքն է, Ստրասբուրգում է տեղակայված Եվրոպայի խորհուրդը եւ մարդու իրավունքների եվրոպական դատարանը, եւ մեր ուղերձը հղում ենք Ֆրանսիայի նախագահին, բայց նաեւ եվրոպական այլ հաստատությունների, ներառյալ եւ Եվրոպայի խորհրդին. Je conclurai en disant que, en tant que petite fille et arrière-petite fille de rescapée du génocide de 1915, il m'est absolument insupportable de constater qu'1 siècle plus tard, des Arméniens continuent d'être persécutés dans le monde, continuent de voir leurs droits bafoués, leur droit à vivre dignement et leur droit tout simplement à exister. Եվ ավարտեմ ասելով, որ որպես 1915 թվականի ցեղասպանությունից փրկվածների թոր եւ ծոր, ինձ համար պարզապես անընդունելի է, որ այսօր եւս ոտնահարվում է ժողովրդի իրավունքը, արժանապատիվ ապրելու իրավունքը եւ պարզապես գոյություն ունենալու իրավունքը. Qui n'ont pas pris la parole puissent répondre aux questions des journalistes. Vous avez la parole. Madame la maire, si vous me permettez, comme le temps presse, et si vous acceptez 2 questions de réponse, après nous prenons la vôtre. Si vous acceptez. Le protocole me fait pression. Պարոնիներ. Hi, I'm Jim Gannon from Politico. I want to spare you all my French and ask the question in English, if that's okay. I'm wondering why it's fallen to France's mayors to raise this important issue of international relations. You talked about the need for the French president to bring a resolution in the UN. But is this mission, can we you don't deal with foreign relations because you're here. Déjà, ce serait bien que Mme von der Leyen, président de la Commission européenne, ne conclue pas d'accord gazier avec Bakou, vous voyez. Parce que ce gaz-là vient en partie de Russie. Et c'est aussi une aide apportée à M. Aliyev, persécuteur du Haut-Karabakh et des Arméniens de l'Artsakh. Et c'est aussi un contournement des sanctions internationales. Նախ եւ առաջ լավ կլիներ, որ Տիկին ֆոն դեր Լեյենը չստորագրեր գազի համաձայնագիր Ադրբեջանի հետ, գազ, որը մասամբ գալիս է նաեւ Ռուսաստանից, եւ դա ուղղակիորեն նշանակում է աջակցել Ալիևին, որը Արցախայցյան հալածողն է. L'Union européenne, pardon monsieur, that's for you. L'Union européenne et d'autres alliés sont nécessaires pour que l'initiative de la France puisse aboutir. On a besoin d'alliés en la matière, mais on ne peut pas avoir l'Union européenne absente, absolument impossible. Եվրամիությունը եւ այլ գործընկերներ անհրաժեշտ են, որպեսզի Ֆրանսիայի նախաձեռնությունները կարողանան իրականանալ. Մենք չենք կարող պարզապես առանց Եվրամիության գործել.